Cä yɛ ner. Kudos. Malɛ ga, malɛ, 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 cä yɛ ner. Ni mal yɛn. Where is mal mi gɔaa? Ala video dee wee kä Nyaluak Kiɛɛr. Nyaluak Kiɛɛr. Ɛ mi tɔɔr ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö bi wä liŋ. Duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ mi cä liŋ kä ka̱n liŋ ɛ gɔaa Nyaluak Kiɛɛr. Thiäk dämaar. Duɔ̱ɔ̱r la keri du mi naan min ruac kä Laŋken jɛn i̱ dieen ɛ do̱r. Ɛ? Karɛ liŋ ɛ gɔaa latdɛ, latdɛ, latdɛ. Nyaluak Kiɛɛr lɛ nɛ ya jiök la kiɛɛr ŋi̱eecɛ kɛ. Ŋi̱eecɛ kɛ kɛ ɣöö la keri cäŋ ca käp. Bɛ cɛ bi go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn i̱ bɛ lät ɛ la ram mi dual dual. Mi da̱a̱n ɛ thil ɣöö ka̱n na ŋi̱eec ɣöö na ka̱p kɛ ni kɛ ri cieŋ. Ba kɛ naŋ ko̱r. Bɛ wä ɣä raan a ɣöö dee jɛ mi la ŋi̱eec kɛ. Dee kɔn dee ŋäcni kä Gatluak Majiök. Gatluak Majiök. Ɛ wä athkiri mi ca ŋi̱eec i̱ gɔaa. Dianɛ cu ŋa̱c kä Gatluak Majiök kɛ wä Gatluak Majiök mɛ ca käp. Ɛ lɛl la jiök ɛn a ti̱ti̱ ŋu ciakɛ naŋ ɔ dee yɛn rɔ lɔ wä luäk kɛ kɛ la ciik tëë ca yiɛn tëë dee dee. Cu la dɔ̱a̱n tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Gatluak Majiök ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ɛ liŋ yɛn ɛ tɔ liŋ yɛn ɛ. Cu lɔcdan tɛth kɔn diaal kɛ Gatluak Majiök kɛ ɣöö Gatluak Majiök cɛ mi gɔaa la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram mi ŋäcɛ waŋ kɛ ni jɛ. Waŋ kɛ jɛ kä cuɔ buɔ̱m kɛ buɔ̱m ëëdan. Ɛ la jiök ɛ gaat gua̱a̱r cia dämɛ nɛn bar rɔɔr ɛ mac ɛmɛ cäŋ läth cäŋ waŋ yɛn ɛ ciɛ rɔ dämɛ bar. A jɛn athkeri mëëdan Gatluak Majiök. Ɛ thiäŋ. Cɛ li̱w wun mi thil buar mi cɛ lat. Jɛ wun wuɔ̱ɔ̱r pany. Lath keri du Nyaluak, Nyaluak Kiɛɛr. Yɛn a gat col rɛɛt. Lɛ yɛn a lo̱ŋ ni ɣöö ci raan riet. Ca i̱ ɣöö kɛk bia wee riir. Lath keri dun a jɛn i̱di. Nyaluak. Yɛn a gat col rɛɛt. Jɛn i̱di lath keri dun a daan. Mɛ cɛ kulɛ laŋ ɔ cɛ lɛ kueth ni ɣaa i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ dhɔaat. Kä jɛn i̱ kä yɛn inɛnɛ i̱ la athkerikun i̱ tëëkɛ mi dee raan ɛ luäŋ. La athkeri ɣä i̱ käp la ji̱ la go̱o̱r ɣä dee i̱ näk, dee i̱ näk kɛ ŋu ca i̱ näk. Mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa lɔ. Ci rɛ kɛ ji̱ Nyaluak Kiɛɛr tiɛk dämaar ɛn mi riɛ liŋ athkeri du go̱o̱r ni ɣä biɛ lar ka̱n ɛ liŋ mi ca lar ɛ jɛn i̱di. Ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛ yɛn a gat col rɛɛt liɛŋ go̱o̱rɛ ɣöö bia lat duɔ̱ɔ̱r bia luɔcɛ jɛ kä media kɛnɛ liŋ ɛ mi ca lar. Ɛ jɛn ɛ nɛmɛ wëë kä Nyaluak Kiɛɛr yɛ wä kɛ nɛy diaal kɛnɛ gat col rɛɛt. Yɔw ni yɛ lath keri dun naan ruacɛ cɛ lat go̱o̱r ni ɣöö ka̱n ɛ liŋ ɛ gɔaa go̱o̱r ɣöö bia lat ɛŋu cɛ lar ɛ jɛn i̱di. Ɛ kɛ lath kerikun ri kɔn in dee yɛn dee na joc ciɛ jɛn. Kɔanɛ kɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa. Kɔanɛ kɛ ŋi̱eec ɛ gɔaa yɔ ji̱ ka lath keri. Bi kɛn kumɛ kulɛ joc. Kiɛ dee kɛn a kulɛ joc tëë lath keri mi dee mi la la̱t. Bikɛ yɛn ca yac jiök ɛn ɛmɛ ɛ duer. Banɛ wä ni thi̱n kɛ kɔn nuääri, kɔn kɛ kɔn nuääri yɛn jiök a i̱ ɣöö mi cia go̱o̱r ɛn tɛmɛ kɔn banɛ wä gua̱a̱k rɔl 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 ni. Cia go̱o̱r ɛ cia jek. Cia go̱o̱r ɛ cia jek. Kä yɛn ka̱a̱cni ni tëë ji̱ kumɛ ŋa̱l a ji̱ kumɛ kä ti nyieny kɛ yɛ ti kɔn kɔn nuääri. Yɛn a dhɛ kueth ciɛ te yɛn kɛ raay dee yɛn a dhɛ kueth kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Dee yɛn a dhɛ kueth inɛnɛ i̱ puɔth yɛn a tëë a i̱ ɣöö mi dee nhɔk kɛ buɔ̱m. Jɛn an athkeridun cɛ yɛ kulɛ pual. Cɛ yɛ kulɛ pual ɛn tɛ̈ tëëdi. Ɛ kɛ la athkeri ŋä tɔ̱tɔ̱ ti dee na joc. Askiri mɛ askiri kɛ luam a jiök mɛ cualɛ pɛ thia̱a̱ŋ mɛ ca käp. Jɛn askiri mi naan. Ɛ yɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ ji̱ rɛ cieŋ ni wa nööni kɛ lueeni thuk yɛn ka naath kɛ kac. Ka naath thuk yɛn kɛ kac ni ti kui̱ cu la lath kiɛɛri wa nööŋ ni kɛ ba ram wä nööŋ ji̱ rɛ cieŋ ti dee ra̱a̱w ni kɛn kɛ buɔl dee kɛn pur ka̱a̱kiɛn. Bi kɛn yɛn ku la kac i̱ tëëkɛ a ɣöö mi nyi̱i̱ŋ ɛna. Kuakä lɛ wen ɛn ɛ bɔr ɛ tɔ̱ kɛn bɔr ɛ tɔ̱ kɛn bɔr ɛ go̱o̱r yɛn kɛ. Ala bidio wek kä Nyaluak Kiɛɛr kɛnɛ Rɛɛt Col. Nyaluak Kiɛɛr yɛn ɛ Rɛɛt Col thiecä ni yɛ lath kä ri dun ɛ naan ɛ jɛn i̱di ka̱n ɛ liŋ ɣän ka̱n ɛ liŋ. Ɛ jɛn i̱di thiecä ni yɛ luɔyɛ jɛ. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.